الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mo size azordi, inshallah, enn size inportan, seki apel zakat. Parski, malerezman, ena boukou dimoun, dernieman, mo gagn enn konversasion avek enn komersan, li pa kone exakteman, pa li dir zakat pou so bann marsandiz, koumsa, boukou bann dimoun, zot pa kone exakteman, pa li bizin tire, konbien poursantaz, et cetera. Alor, zot fer erer ki nou pa sipoze fer, parski sa enn kiksoz ki serye, sa. Zakat, drwa de bann dimoun ki merit li, nou pou trouve sa bann kategori la osi. Me li inportan, parski di moman ki zakat vinn obligatwar lor nou, nou bizin kone kouma nou tir zakat, avek tou so bann detay, nou bizin aprann. Parey kouma swalat obligatwar lor nou, nou bizin konn bann regleman de swalat. Obligatwarman konn sa bann regleman la, bann kiksoz ki faraz, bann kiksoz ki sunna, bann kiksoz, hein, dan swalat oubien dan woudou, parski toulezour nou bizin fer li sa. E enn dimoun koumsa mem, hajj vinn obligatwar lor li, li bizin konn tou sa bann ritiel la avek so bann detay, kouma li bizin fer li, li bizin aprann li, li bizin konn li, pou li kapav fer li kouma bizin fer, inshallah. Zakat, bann frer, se enn obligasion lor tou mizilman ki posed enn nivo inpozab ki nou apel sa nisab. Nisab, enn nivo inpozab, nou rant dan bann detay, inshallah, apre. Allah finn fer zakat obligatwar an dizan, "خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها." Allah ve dir pran depi zot rises. Sa zot rises, ve dir bann ris. Sadaqa. Zakat, enn lot mo pou zakat, se sadaqa. تطهرهم وتزكيهم بها, atraver sa, to pou pirifie zot, وتزكيهم بها, e to pou rann zot meyer. Atraver sa prosesis ki apel pran zakat, epi donn bann dimoun ki merite, sa prosesis la, li fer nou pirifie noumem e rann nou bann meyer mizilman. Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض." Allah ve dir, e bann ki ena iman, lor bann bien ki zot posede e lor bann rekol di sol, ve dir, lor la isi ena zakat, enn dimoun li plante, par exanp, enn plantasion, enn sertin nivo, ki apel nisab, kot la, kan inn ariv sa, 1500 liv, ve dir, li bizin lerla tir zakat pou la. Nou pas dan detay, inshallah. Allah ve dir, e bann ki ena iman, lor bann bien ki zot posede e lor bann rekol di sol, ki nou finn tir pou zot depi later, rezerve lemeyer pou zakat. E zakat, bann frer, le trwaziem pilie de Lislam apre shahada, hein, شهادة أن لا إله إلا الله، إقامة الصلاة, apre إيتاء الزكاة. Trwaziem pilie, donk apre swalat, kouma paret dan hadis. Dan lot hadis, ki trouv dan Sahih Bukhari, Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mo finn gagn lord pou konbat bann dimoun ziska ki zot rekonet ki pena okenn divinite exsepte Allah, e ki zot akonplir swalat, zot akit zakat. Si zot fer li, alor zot prezerv de mwa zot personn e zot dibien sou rezerv de lalwa de Lislam, zot kont definitif apartenir a Allah." Ki lobzektif deryer linpozision de zakat? Kifer Allah finn inpoz zakat lor bann dimoun ki bizin tir zakat? Toudabor, pou pirifie ou lam. Nou trouve taler la, Allah dir, "تطهرهم وتزكيهم بها." Pirifie sa lam la kont lavaris, parski insan ena tandans pou ramase, ramase, li difisil pou li tire. Zeneralman, tou insan, ninport kisannla, mwa, ou, nou tou kontan rises, nou tou kontan larzan. Enn kiksoz ki normal sa. Me selman, kone ki dan sa larzan la, ena bann drwa, bann drwa pou bann dimoun ki merite, kot la nou bizin donn zot, bann pov, et cetera. Donk, premie lobzektif de la zakat, se pou pirifie nou lam de lavaris e de nou dezir ardan de rises. Deziem lobzektif de la zakat, se ki pou vinn o sekour de bann pov, sekourir bann pov, e enn ed o bezwin de bann dimoun ki dan nesesite, bann dimoun ki dan problem, bann dimoun ki dezerite. Trwaziem lobzektif de zakat, se ki limit limit akimilasion de bann fortinn, de bann ris, parmi bann komersan, et cetera, pou ki larises li pa res inikman dan lame enn group spesifik de lasosiete. Selwi ki konteste lalegalite de la zakat, vedir li dir zakat pena, sa pa existe, sa dimoun la, li enn kafir sa. Me selwi ki rekonet li, me li pa tire par avaris, alor bizin pran li, sa zakat la, avek lafors e bizin blam li. Bon, sa kiksoz la, normalman, kan ou pe koz lalwa de Lislam, sa, li aplike dan enn leta islamik. Kot leta la ena bann drwa pou fer bann kiksoz. Kouma nou la, Moris, pa kapav fer sa, nou. Me si nou fer sa, nou gagn problem, lapolis, nou al dan prizon. Sa mo pe koz Lislam so lalwa kouma ete zeneralman. Dan bann pei, sa, bann lalwa koumsa, se bann pei islamik ki aplik la. Donk, pran li avek lafors depi sa dimoun la. Si zot refize e zot pran zarm, alor konbat zot. Wi, sa bann zafer la, nou pa kapav fer isi sa. Sa, li aplike dan leta islamik. Konbat zot ziska ki zot soumet a lalwa d'Allah. Allah dir, "فإن تابوا وأقاموا الصلاة", letan si zot fer tawba e zot etablir swala, "وآتوا الزكاة", e zot donn zakat, alor korek. "فإخوانكم في الدين", sa bann dimoun la, se zot frer dan din. De se kote, Abu Bakr, radiyallahu anhu, nou kone Abu Bakr, premie kalif apre lamor di Profet, alayhi salam, li ti konbat bann dimoun ki ti refiz pou donn zakat. E li dir, "Mo fer serman par Allah, ki si zot refiz mwa mem enn peti sev, enn sevret, ki zot ti ena labitid donn an zakat pandan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti vivan, mo pou konbat zot." Hadis otantik dan Sahih al-Bukhari. Me ena bann dimoun, zot pa kone, zot pa konpran, zot ena enn mantalite, zot panse ki kan zot tir zakat dan Ramadan, zot gagn plis rekonpans. Enn fos konsepsion sa. Parski lalwa zakat, enn zafer sinp pou nou konpran. Si koumadir mo ariv ninport ki mwa, Muharram, Safar, nou pe koz kalandriye islamik la, tousala pou baze lor kalandriye islamik, pa kalandriye sekiler, kouma nou kone, grégorien, zanvie, fevriye, mars, non. La nou pe koz Muharram, Safar, Rabiul Awwal, et cetera. Fer va dir dan Muharram, mo'nn gagn enn sertenn som larzan ki'nn ariv nisab. Lerla kan li fer enn an dan mo posesion, sa enn an la, mo redir enn an liner. Kan li fer enn an liner dan mo posesion, enn an kou parey, inn ariv nisab la. Lerla nou sa enn an liner la, lot Muharram, lerla mo tir zakat. Si ariv mwa, dan ninport ki mwa, mo bizin kalkil enn an. Non pa, ena dimoun panse se dan Ramadan ki tir zakat e gagn sawab plis. Non, non, li pa vre sa. Lalwa la, li koumsa. Donk, savedir ou bizin, larzan la dan ou posesion, kan nou gagn li, li bizin fer enn an liner, li res koumsa dan ou posesion, lerla, apre kan ariv enn an, si ou larzan sa, ou tir 2.5% lor la. Ki bann dibien lor ki nou bizin tir zakat? Nou ena toudabor lor lor e larzan, nou pe koz isi gold ek silver. Savedir lor an form de metal. Gold, bann dimoun aste bann lingo, lor oubien larzan, silver, zot garde. Right? La, ena diverzans lor, aster la, ena bann dimoun ki ena bann bizou, ena bann madam, ena bann lasenn, bann bag, bann bandana, et cetera, et cetera. Eski tir zakat lor la? Bon, nou pas lor la. An tou le ka, lor, nou koz lor ek larzan an form de bann metal. Apre, ena seki nou apel larzan ki nou ena an kas. Savedir nou ena kas, nou apel banknotes. Bann kone, bann biye, nou ena biye 100, nou ena biye 50, 25, 200, nou konn biye ki la, larzan ki nou ramase, larzan li dan labank, dan lakaz, kan li ariv sa nivo la, lor ki pou baz li, eski pou baz li lor valer lor oubien lor valer larzan, nou pas lor la apre. Trwaziem kiksoz, lor ki nou bizin tir zakat, enn dimoun li plante bann prodwi agrikol. Li plante, li plant legim, li plant fri, et cetera. Donk, lor la, li bizin tir zakat, nou gete bann detay apre. Katriem, enn bann dimoun, li, zot nourir, zot fer lelvaz bann zanimo. Ki bann zanimo ki li fer lelvaz, donk, mwayin pou tir sa zakat la, sa nou pas lor la, me selman nou kone boukou dimoun, anfin, laplipar dimoun pena, sirtou isi, oubien bann landrwa kot zot pa fer lelvaz vreman zanimo, me ena bann landrwa dan lakanpagn, kot la ena nesesite pou koz la an detay, parski si nou koz tou sa zafer la, nou pa pou gagn letan. Epi, nou ena sinkiem kategori, se bann marsandiz la, li konsern bann biznesmenn. Mwa, mo fer lavant, mo aste, mo vande, bann biznesmenn, mo ena stok. Hein, pe ninport, linz, hein, bisiklet, tipa loto, mo fer vini apre mo vande, sa bann biznes. Lor la isi, lor sa stok la isi, bizin tir zakat avek bann detay ki nou pou trouve, inshallah. Nou koumanse nimero 1, Lamone ki reprezante par lor, larzan, mo pe dir an form de metal. Bann la apel sa bann lingo, bann metal, gold and silver. E par tou seki kapav et valorize par lamone, kouma bann marsandiz e lezot dibien, kouma bann minn extret ki nou extrer depi later, bann trezor trouve antere dan later, bann biye de bank. Apre sa, nou pou detay tousala apre. Mo dir li, an gro, nou dir sa, sa rises, lamone ki reprezante par sa bann kiksoz la. Allah dir, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Bann ki gard lor e larzan, touzour nou pe dir an form de metal, gold and silver, ولا ينفقونها في سبيل الله, san ki zot depanse dan semin Allah, vedir san ki zot tir zakat lor la, anons zot ki zot pou gagn enn pinision douloure. Enn pinision douloure dan Jahannam, apre sa nou kapav koz lor sa pinision la, kalite pinision la. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, la kan li pe koz konsernan nisab, kan li pe koz le to ki inpozab, kan nou ariv sa kantite la, nou bizin tir zakat, li dir, pena zakat anba 5 okias. Mo pe koz li an franse avek awkiya an arab. 5 okias lor, bon, 5 okias lor la, ena bann ki dir li 84 gram oubien 85 gram. E ena ki baz lor kara osi, nou pou get tousala an detay apre. Me nou kont li 85 gram. Savedir, kan dimoun ena 85 gram lor, li bizin tir zakat lor la, aster li gete so pri kouma ete aktielman, taler nou koz lor bann detay lor pri, tousala, parski lor inn bien monte. Dan lepok Profet alayhi salam, lor avek larzan, gold avek silver, ti mem pri. Me ale, ale, ale avek letan, inn fer enn gran diferans ant lor avek larzan, se mem silver. Me aster lor ki nou pou tire, lor valer lor la, lor valer larzan la? Bann oulama dir kouma tir lor valer larzan la, tir lor pli tigit, koumsa pli boukou dimoun pou tir zakat, e pli boukou bann dimoun pou gagn zakat. Epi, nou bizin tir zakat osi si nou fer elvaz bann zanimo, bann zanimo ki reprezante par bann samo, ki dan bann pei arab, bann la fer elvaz bann samo, oubien bann seki nou apel bann bovin. Bovin la ki ete sa? Bef, vas, toro, et cetera. Dan sa kategori la, ena bann dimoun fer lelvaz sa osi. Sa ena dan Moris. E bann ovin, bann ovin ki ete bann tipti kouma bann kabri, bouk, mouton, et cetera. Bovin avek ovin. Si nou al enn kantite kot la, inn arive, nou bizin tir zakat, nou bizin tire. Dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo fer serman par Allah, linik, pena personn ki posed bann samo, oubien bann bovin, oubien bann ovin. Li dir bann bovin ki ete, bann ovin ki ete, sa bann zanimo kouma bef, toro, vas, kabri, mouton, et cetera. E ki li pa tir zakat, exsepte ki sa bann zanimo la pou vini zour Qiyama avek enn meyer tay. Vedir zot pou plin sa bann zanimo la, zot pou gro, zot pou gras, pou pietinn sa dimoun la ki pa'nn tir zakat lor sa bann zanimo la, e pou donn li bann kout korn pou kraz li avek zot lapat, et cetera. Mazinn zot fer enn soz, enn lake, zot vini koumsa, zot mars lor li koumsa, e kan dernie animal la fini traverse, premie la, li retourne ankor vini dan sa lake la, li revini pou li, e sela pou kontigne ziska lafin zizman, li pe gagn kraze, li pe gagn kout korn avek sa bann zanimo la. Ou trouve, li grav, seki sa, se enn dimoun, e li fer lelvaz sa bann zanimo la, apre li pa tir zakat, ki arive, ki so pinision dan axirat. Dimoun bizin konpran, bizin konsian de sa bann pinision la, ki li pa fasil sa. Alor, depi lamem, nou bizin fini dres tou nou bann zafer, tou nou bann kont bien, pou ki demin nou pa gagn difikilte kot Allah. Trwaziem, nou tir zakat osi lor bann prodwi agrikol. Vedir, mwa mo plante la, isi mo trouv ena bann plantasion, tousa. Me pa partou ki ena li, dan Port Louis, difisil pou trouve, me dan bann plas kot ena later, zot kapav plante, zot plante kot la. Nou tir zakat lor bann prodwi agrikol, lor bann grin e lor bann fri. Se bann lagrin ki destine a la konsomasion e ki kapav konserve, kouma dible, kouma lorz, kouma bann gram, zariko, bann pwa, lanti, diri, e lezot kiksoz ankor. Parmi bann fri ki mansione dan hadis, ena kouma tam. Me isi nou pena tam. Ena zoliv, ena rezin sek. Allah dir, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. E bann ki ena iman, depanse de meyer soz ki zot finn gagne e bann rekolt ki nou finn fer sortir de later pou zot. Savedir seki nou ena kom rises, apre rekolt osi. Allah pe dir, وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده. Allah pe dir, se Allah ki finn fer krwat bann zardin antrey, setadir kouma dir bann tonel rezin koumsa, oubien ki pa antrey, bann palmie, vedir bann pie tam, bann sereal, bann baz d'une nourriture si variée, ainsi ki bann pie zoliv, bann pie grenad, de mem espes oubien bann espes diferan. Manze de sa bann fri la kan zot finn pare, vedir kan zot finn mir, e akit zot drwa, vedir akit, tir zot zakat o zour de la rekolt, vedir si mo pe fer rekolt enn fwa par an, mo bizin tir zakat lor la si li ariv dan nisab. Si arive ena bann fri, petet ena bann ki fer rekolt de fwa. Si fer rekolt de fwa, bizin tir toule de fwa. Parski Allah dir o zour di rekolt, lerla nou tir zakat lor la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, pena zakat anba de 5 awsouk. 5 awsouk la, li egal azordi 1500 liv. 1500 liv, setadir kan nou peze sa bann fri la, sa bann legim la, si nou gagn 1500 liv la, samem so nisab sa. Lerla kouma nou tir zakat? Nou retir 10% lor sa ki aroze par lapli. Vedir nou, nou pa aroze, nou, lapli tousel aroz li. Alor nou tir 10% lor la. E nou tir 5% lor sa ki aroze artifisielman. Vedir nou aroze, nou fer irigasion noumem, nou depanse. E la, li mwins, nou tir zis 5% lor sa 1500 liv la, so valer. Kan bann plant parfwa aroze natirelman, vedir par lapli, e parfwa par irigasion, vedir toulede, alor ki nou bizin fer la? La nou tir trwa kar di 10% de reveni. Trwa kar. Nou get sa reveni la, nou tir 10%, trwa kar de sa 10% la. Ena bann dibien ki egzante de zakat. Si nou bizin kone, li inportan, par exanp, bann dimoun, mo ena de trwa lakaz, me pa tir lakaz, donk, sa ki ou ena, ou posede, ou servi, pa tire. Mo ena de loto, pa tire. Kan mo ena 10, pa tire. Me kan ou fer biznes, alor li enn lot zafer, nou pas lor la, inshallah. Ena dimoun ena bann lesklav, bon, li pa kapav aplikab isi, aplikab ayer. Ena bann dimoun ena bann seval, ena bann dimoun ena bann mile, ena bann dimoun ena bann bourik. Lor tou sa bann kiksoz la, nou pena zakat pou tire. Rasoulullah finn dir, enn dimoun pena pou tir zakat lor so esklav, ni lor so seval. Hadis Al-Bukhari. Deziem kiksoz, nou pa tir zakat, bann dibien ki pa ankor ariv nisab, mo ena larzan, selman li pa ankor ariv nisab. Nou pa tire. Exsepte si enn dimoun li oule done volonterman, ou kone, dimoun, mem kan zakat pa obligatwar, li kontan pou li tire pou li done. Oubien si li pe donn zakat si, li pe donn li anplis. Sa li meyer, me li donn an mwins, ki problem? Fode li donn li, swa li donn li zis kouma bizin done, oubien donn anplis. Anplis, si mwayin. Me ena dimoun ki dir seki met for, gagn for. E inshallah, nou pou gagn so rekonpans. Apre, ena bann lezot fri, bann lezot legim ki egzante de zakat. Nanye napa finn signale par Rasoulullah an seki konsern sa bann legim, sa bann fri la. Me selman, bann oulama dir li bon ki donn enn par o pov, parski laparol d'Allah, li zeneral. Kan Allah pe dir, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. E bann ki ena iman, depans, mem ayat Koran finn site de fwa, la trwaziem fwa, depans de meyer soz ki zot finn gagne e bann rekolt ki nou finn fer sorti de later pou zot. La, ayat la, li zeneral, li pa'nn mansione ki fri, ki legim. Alor, bann oulama dir li meyer, ninport ki nou plante, ninport ki legim, ninport ki fri. Kan li ariv sa 1500 liv la, kan nou pe pez li, nou tir zakat lor la. Konsernan bann bizou ki madam servi, ena diverzans. Bann bizou, kone, bann madam ena bann bizou, bann lasenn, bann bandana, bann brasle, bann bag, enn ta an lor, ki'nn depase, ki'nn ariv 85 gram, ou plis mem, eski li bizin tir zakat lor la? Enn bann oulama dir non, pa tire, parski sa li servi, sa li pe servi, li pe servi dan bann lokazion, li pe servi. Ena ki dir tire, me selman, zot dir koumsa, meyer si tire. Meyer si tire, nou donn sa, hein, enn pov, plizier pov pe gagn zakat atraver sa larzan la. Donk sa ena diverzans. Me selman konsernan sa lor ki nou dir, lor an form de bann metal, bann lingo, zot dir sa, nou garde, nou aste, nou garde sa, nou garde, lor la nou bizin tire sa. Parski nou pa servi li, kouma dir, kouma bann bizou ki bann madam mete, nou gard li, lor la, savedir, lor la bizin tir zakat. Me selman, pena zakat lor bann pier presiez. Ki bann pier presiez? Kouma emerald, kouma emerod, ribi, safir, perl. Tousala se bann pier ki ena presiez, ena bann la mete, met perl, met safir, et cetera. Tout sort de bann zwayo. Bann zwayo, vedir bann bizou ki fer avek, met bann perl lor la, bann ribi, bann safir. Lor la pena zakat lor la. Me selman si akerir zot dan enn bi komersial, vedir mo fer enn biznes avek sa, mwa. Mo aste, apre mo revann, lerla ki mo bizin fer, mo bizin tir zakat lor sa profi ki mo gagne la. Larzan ramase dan labank oubien lakaz, mo fer biznes, mwa. Hein? Lerla mo bizin tir lor sa bann profi ki mo gagne, sa kan ariv le to de nisab. Tou seki dimoun aste pou so bezwin personel, kouma li aste lakaz, li aste enn latelie pou li travay, li aste, li ena latelie, li ena loto, li ena tou bann sa, kiksoz ki li servi, li ena, li egzante de zakat. Li egzante, vedir pa tir zakat lor li. Mintnan, sa ki inportan, sa fer ki apel nisab lor larzan, lor lor, oubien, hein, oubien cash ki nou ena, seki nou apel banknotes, kouma nou tir zakat? Lor lor, bann oulama dir tir zakat kan li atenn, ena ki dir 84, tann repete, ena ki dir 85. Ena boukou ki dir 85, bon, nou pran lor 85, bon, 1 gram diferans. 85 gram lor, selman ena bann kondision la. Li res avek sa dimoun la enn lane liner dan posesion de sa dimoun la. Li res koumsa la, li pa, hein, li pa diminie, li pa ogmante. Bon, si li ogmante, li pou bizin, kan li ogmante, ok. Kan li atenn nisab la, li ogmante, li pou tir lor sa eksedan la osi, li tir parey, 2.5 poursan. Me si arive li diminie, non. Me si li ariv sa 85 gram la, li res dan posesion sa dimoun la, mo redir enn lane liner, pa soler, pa zanvie, fevriye, non. Muharram, Safar, li kont li koumsa. Alor, kan sa de kondision la zwenn, nou retir poursantaz 2.5 poursan lor sa valer la. Komie ete sa 2.5 poursan la? Ou kone, lor ena plizier kalite, ena 18 kara, bon, ena Moris. Hein, mo kone dan Larabi, hein, bann la servi li boukou 24 kara. Ena dimoun ena 21 kara, ena 22 kara. Bon, enn kalkil ki mo pou dir zot la, azordi la, pri la, kouma li ete a Moris la, 24 kara, right? So nisab se 368 000 roupi. Sa, lor inn extra monte. 368 000 roupi so valer. Si dimoun la ena 85 gram la, alor li bizin tir 2.5 poursan de sa valer la. Ok? Parski 85 gram, li fer sa kantite. Aster, lor 22 kara. 22 kara, so nisab se 337 000. Sa valer. Lor 21 kara, so nisab se 322 000. Ok, sa nou pe koz lor lor. Aster la, larzan, silver, li boukou, boukou tigit. Kan nou konpare, sa diferans ki ena la. Nisab larzan, silver, li 29 000 roupi. Kan ou get 29 000 roupi, ou konpare avek 368 000 roupi, komie? Komie diferans ki ena? Oubien 337 000, oubien 322 000. Me larzan, metal, silver, nou bizin tir zakat kan li atenn valer de komie gram? 595 gram. Laba 85 gram, isi 595 gram. E la osi, get so valer, 29 000 roupi. Azordi, aster la, azordi la. E ki li res touzour parey dan lame sa dimoun la, posesion de sa dimoun la pandan enn an liner, kan sa de kondision la ranpli, alor nou tir lasom de 2.5 poursan, li fasil pou nou kalkile. 2.5 poursan lor sa valer la. Fer valer nisab la, inn ariv zis nisab de 595 gram. Alor nou bizin tir 2.5 poursan de 29 000 roupi. Li ant 29, 30, setadir, ale, 29 000 roupi. Si valer la depas le montan inpozab, setadir ena plis, alor ou retir egalman 2.5 poursan lor sa eksedan la. Mintnan, pou kote larzan ki nou ena cash, lor ki nou pou tire, aster kouma nou pou tire, nou pou tire lor valer lor, oubien lor valer larzan. Lontan, pa ti enn problem. Kan lor ek larzan ti preske mem pri, alor aster sa kantite diferans ki ena la. La bann oulama dir nou, bizin tir lor pli tigit, vedir tir lor valer larzan, right, lor valer silver, parski pli boukou dimoun lerla zakat pou obligatwar, parski dimoun ena 30 000 roupi ki li ramase dan labank, dan so lakaz pandan enn an. Ena boukou dimoun ena fasilite la, alhamdulillah. Li tir zakat lor sa to la, lor sa valer la. Pa tir, si li pa pans lor, sipa 300, la ou 300 000, me pa tro boukou dimoun ki ena 300 000 ki reste pandan enn an dan so posesion, ki li pa touse, li pa servi. Ou pe konpran la? Get lespri de Lislam osi an mem tan. Donk, ti arive osi dan enn sitiasion kot la nou posed enn kantite lor e enn kantite larzan, nou koz metal la, hein. Sakenn pankor ariv nisab. Mo ena toulede, sakenn pankor ariv nisab. Alor ki nou fer? Nou azout toulede ansam. Nou azout toulede ansam. Si nou atenn nisab, alor nou tir lazakat proporsionelman pou sak espes. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe reyni lor e larzan, e li ti tir zakat de sa de espes la. Nou koz lor la, apre nou pou tir bann biye de bank, mo fini koze bann biye de bank, vedir kas lor ki nou pou tire, nou dir meyer nou tir li lor valer silver, ok, larzan. Enn dimoun mintnan, li ena biznes, mwa mo fer, par exanp, mo fer vinn loto, mo ena enn stok, mo vande koumsa. Me selman, konpran zafer. Bann marsandiz ki bann dimoun vande, ena de kalite. De kalite marsandiz. Ena bann marsandiz ki mo vande toulezour sa. Mo ena laboutik, mo ena. Kan mo dir toulezour, mo dir kapav tou le semenn osi, kapav. Selman, par exanp, si mo ena loto, mo vande, mo vande, mo kapav vann de loto dan enn zour, apre enn semenn, mo vande koumsa. Sa nou pe dir la, sa premie kategori. Ena enn deziem kategori, ki zot, zot ena bann marsandiz ki stoke, zot stoke, zot pa vande, zot atann kan enn pri, kan zot gagn enn pri meyer, lerla zot vande. De kategori la, de kategori marsandiz la. Si zot tom dan premie kategori la, vedir bann ki nou vande toulezour, tou le semenn la. Alor komersan la, li evalie so bann marsandiz, kan enn an liner vinn traverse, li gete dan so stok la komie ena. Mo fer biznes loto, mo dir zot, mo ena pa 10 loto, mo get so valer. E ki valer sa? Valer komersial. Savedir kan mo vann li, so valer komersial lor la, lor la, parski mo gagn profi, mwa. Lor la ki mo tir 2.5%, kan li depas sa nisab, kan li depas, kan li ariv nisab la. Donk, nou pe koz lor sa premie kategori la. Mintnan, deziem kategori, si bann marsandiz la tom dan deziem kategori, setadir komersan la, li gard so stok, li atann, atann pou li gagn enn meyer pri, alor dan sa ka la, li retir zakat, touzour 2.5% lezour kot li fer lavant. Malgre li kapav finn atann 1 an, 2 an, 3 an, li tir zakat la kan li pe vande. Konsernan sa premie kategori, mo ena enn biznes, mwa selman, mo ena, anmemtan mo ena larzan. Savedir, si mo biznes la, mo stok la, li pa ariv le to de nisab, e komersan la, li ena enn som larzan, kan li azout li avek valer so stok, lerla li ariv nisab, alor li bizin tire. Nou kone, si nou pe koz nisab, zordi 30 000 roupi, be, mo bizin, ena boukou dimoun ki bizin, aster la biznesmenn, sa kantite ki ena la, so, sa stok la, pa komie milion. Mo pa bizin kone mwa, mo stok la ki mo ena, anfin. Mo stok ki mo ena la, mo 50 milion. Mo kalkile, mo kalkile, tape, tape, mo krwar ena, bizin tir zakat 1.2 250 000. 1 250 000, bizin tir zakat. Bon, enn komersan ki dimoun dwa li, li aste avek li, savedir li vande par lor kredi, bann la peye, tigit, tigit. Ler so larzan, sa li pou gagn li. Si larzan la fasilman rekiperab, li pou gagn li, li bizin azout sa avek lavaler de so marsandiz e avek larzan ki ena likid disponib, le komersan la, li tir zakat de sa total la touzour apre enn an liner. Me si dimoun ki dwa la, li dan difikilte, li inpe koumadir mo pret enn dimoun larzan. Mo pret enn dimoun larzan, be mo kone li pou rann mwa li. Mo bizin tir zakat lor sa larzan. Si mo kone arive, va dir, pa kone, pena lespwar li pou rande, lerla, kan li rande, lerla mo tire. Donk, si sa dimoun ki dwa la, li dan difikilte, e le komersan, li dan linposibilite pou rekiper so larzan kan li anvi, alor li retir zakat pou enn sel lane, lezour kot li rekiper so larzan, lerla li tir zakat. Kone, ena bann plas, bann landrwa, bann pei kot ena enn bann trezor, bann dimoun fini mete enn antik apel la, ki anfoui dan lesol, dan later. Alor, si arive, dime dan mo lakour, enn exanp, mo trouv enn trezor, mo pe dan pe fouy, fouye, mo pe netwaye. Mo gagn trezor antere dan mo propriete, la, mo bizin tir 1.5 de so valer kom zakat a bann pov. Parski Leprofet finn dir sa. Tir enn pwin, sorry, enn sinkiem, enn sinkiem. Tir enn sinkiem lor trezor antik anfoui dan lesol, dan later. Enn sinkiem, hein. Mintnan, ena bann metal ki extre depi later, sa osi ena. Bann la tir bann metal depi dan later. Si sa arive, enn minn lor oubien larzan, nou retir zakat a sak fwa ki lakantite extret atenn lavaler inpozab. Sak fwa nou tire, si inn depas nisab, si inn ariv nisab e inn depase, alor nou pa atann ki li soz, ki li vinn 1 an. Nou tire a sak fwa ki nou pe retir sa bann metal ki nou pe extrir depi later la. Me selman, eski nou tir 2.5% oubien enn sinkiem? Ena diverzans. Bann la, oulama dir koumsa, si feray sa, oubien kwiv, oubien souf, et cetera, alor li swetab pou retir 2.5% de lakantite ki nou extrir. Nou bizin tir zakat osi, kone ena bann dimoun ki travay dan gouvernman, ena bann dimoun ki travay bann konpagni prive, et cetera. Pe inport, selman ena bann kondision dan travay, par exanp, ena zafer ki apel passage benefit. Dan gouvernman, bann dimoun, mo pa konn dan prive kouma ete, me dan gouvernman, ena 5% ki li gagne lor so lape, ki li gagne, 5% akimile pou li. Sak lane, sa 5% la akimile, sa larzan la pou li sa. Si dime li ale, li anvi gagn li, li gagn li. Savedir, larzan la pou li, selman li pa dan so posesion la. Larzan la, li ek minister, minister finans. Alor, me selman ninport kan li anvi, li pou gagn li, li. Kan li dan so bann kondision. E la, si sa larzan la, inn ariv nisab la, mo ena 30 000 roupi a monte laba ek gouvernman, ou bizin tir zakat lor la osi. Selman touzour kan li travers 1 an liner, hein, kouma tou le lane normal, parski li kontign ogmante, savedir tou le lane, apart, kouma li ariv nisab, tou le lane li bizin tire la. Exsepte si li pran li, li depanse, fini, li rekoumans balans la, rekoumans a zero, li ale koumsa. Me ena bann dimoun, li kone kan zot fini travay, ena dan bann konpagni prive, dan gouvernman, ena enn zafer ki apel lump sum. Li gagn lump sum, enn sel kout, li gagn enn larzan. Sa lump sum la, li pa res avek gouvernman, li, pandan ki li pe travay. Kan li fini travay, lerla bann la fer enn kalkil, la zot donn li sa. Parfwa enn gro som ki enn dimoun gagne, parfwa li kapav gagn 1 milion, 2 milion, 3 milion. Li depann so travay. Me kan li gagn sa larzan la, lerla sa larzan la, normalman li finn depas nisab. Lerla li dan so posesion, fodre ki li pa tir zakat parski kouma li gagn la, li bizin fer, bon, on va dir, 1 an liner dan so posesion, lerla apre sa li tir konbien? 2.5% lor sa valer la. Donk vwala bann kiksoz lor ki nou tir zakat e dan ki fason nou tir li. Me bizin fer atansion, bann dimoun ki neglizan e pa tir zakat kouma bizin tire. Gete ki Allah dir, "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم." Enn bann dimoun ki gard lor, ki gard larzan, isi an form de metal, Allah pe dir, hein, an form de metal, de lingo. San depanse, vedir san tir zakat, kone ki li pou gagn enn pinision douloure, le zour kot Allah, يوم يحمى عليها في نار جهنم, Allah pou sof sa bann metal la, lor ek silver la, gold ek silver, dan lanfer, pou sofe, ki pou fer avek sa? فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Pou met sa lor zot fron koumsa. Deza zot dan dife, dan dife, dife lor dife. Pran sa, met lor fron, oubien met sa lor fron epi lor flan akote la, dan zot lekor, e lor zot ledo, pou mark sa avek, kouma dir, avek sa bann metal la, sa bann plas la. Allah dir, "هذا ما كنزتم", samem zot ti pe garde. "لأنفسكم", pou zot. Zot pa ti pe tir zakat lor la. Alor, "فذوقوا ما كنتم تكنزون", goute de seki zot ti pe ramase. Nou pou dir, mintnan, nou konpran enn tipe sa, bann kiksoz lor ki nou bizin tir zakat, et cetera. Nou pa tro rant dan detay bann animal, mo dir, se bann dimoun ki, on va dir, fer lelvaz, la, nou kapav demande, parski ena fer, li kler dan hadis, li nwar sir blan, sa, li ena li dan liv, ninport kan, li kapav konsilte bann dimoun ki kone pou fer li kone ki ete, konbien zakat li bizin tire lor so bann animal ki ena. Parski li pa parey kouma isi lor poursantaz, plito lor kantite ki ena, li pou bizin tire dan fason ki fiqh finn dir, zirisprudans islamik. Bann kategori dimoun ki merit zakat, ena dan Soura At-Tawbah, soura nimero 9, mansionn wit kategori dimoun ki merit zakat. Wit kategori dimoun ki Allah fer mansion dan enn ayat Koran, dan Soura At-Tawbah, Allah pe dir, "إنما الصدقات للفقراء." Enn, "والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله." Wit. Right? Ki sa wit la? Allah pe dir, sadaqa, isi vedir zakat, sont destinés a bann pov, enn, a bann nesesite. Ki diferans ena ant pov e nesesite, nou kapav trouve taler. A bann ki travay, savedir bann ki zot donn koudme ramas zakat, zot ale port a port, oubien bann dimoun ki travay volonter koumsa, malgre li kapav ena larzan, li pa merit zakat, normal, zeneralman, me selman li gagn drwa donn li enn par ladan, akoz sa zefor ki li pe fer. Ok? Trwa. Trwaziem, bann dimoun ki resaman konverti dan Lislam, pou rafermi zot. Kat, rasa de bann lesklav, aste lesklav, apre liber zot dan fi sabilillah. Apre bann dimoun ki lourdman andete, det, ki kalite det, taler nou pou trouve, dan le santie d'Allah, fi sabilillah, fi sabilillah ki vedir sa, e pou bann vwayazer, bann vwayazer ki dan problem, parfwa inn an detres, sa witiem kategori, Allah dir sa, se enn dekre Allah sa, enn obligasion de lapar d'Allah, Allah, li konn tou kiksoz e ena boukou sazes. Nou panse enn par enn, apre nou termine lor sa bann kategori la. Nimero 1, nou dir, Allah pe dir faqir, lil fuqara, enn faqir ki ete enn pov, enn faqir, bann la tradir li kom pov. Li enn dimoun ki li pa trouv nanye pou sibvenir a so bann bezwin, e bezwin de sa fami, an nouritir, an vetman, an lozman. Bien difisil, dan boukou difikilte pou gagn bann zafer la. Deziem, miskin. Bann miskin ki bann? Miskin, bann oulama dir li kapav et plizoumwin eze ki enn pov, ki enn faqir. Toulede konsidere lor mem pie degalite e nou aplik lamem reg, me selman Leprofet alayhi salam, li finn dir dan enn hadis, li finn definir enn miskin, li dir, enn miskin se selwi ki pena nanye a depanse e ki nou pa soupsonn laprivasion pou et li, e ki li pa prezante pou demande, li pa vinn divan ou laport pou demann zakat. Ou bizin, koumsi dir, ou bizin al idantifie sa bann dimoun la, ou al ver zot pou donn zot sa zakat. Hadis sa trouv dan Sahih al-Bukhari. Trwaziem, nou dir bann kolekter zakat, bann dimoun ki ramas zakat, donn koudme pou ramase, ale lot tir isi, lot, zot deplase pou sa, bann sekreter, mem si zot ris, zot merite. Aster zot le pran, zot pa le pran, lot zafer. Katriem, bann nouvo konverti ki rant dan din, ki zot iman pa ankor bien ferm, alor ki zot inflian dan zot milie, kot zot reste, kot dan zot landrwa, donn zot zakat pou konsolid zot iman, inshallah, pou zot trouve zot si lamour pou lanouvel relizion, kouma dir sa din la, enn din ki, kouma dir, ena lasolidarite, hein, ant les membres de la communauté. Epi, nou aste, sinkiem kategori, rasa de bann esklav mizilman, epi nou liber zot pou lamour d'Allah. Nou aste bann esklav mizilman, apre nou liber zot. Siziem kategori, bann dimoun ki finn kontrakte bann det. La, mo dir inportan la, parski kone, ena boukou bann dimoun pran bann det ek labank. Kot la, sa kiksoz ki apel labank la, kan li rant ladan, ena enn zafer ki apel lintere, ki enn gran pese ki li grav. Alor, bann oulama dir, si arive sa kalite det la, non. Me selman si li andete dan enn bi pie, ki pena ofans a Allah, enn bann dimoun ki pret li, bann sosiete ki pret li, sipa, sa li drwa dimoun, et cetera. Bon, e zot li inkapav pou li ranbourse, lerla li kapav benefisie de sa zakat la. Setiem, fi sabilillah. Fi sabilillah dan semin Allah, ki vedir, setadir tou bann dimoun ki satisfer Allah, tou bann kiksoz ki nou fer pou satisfer Allah e amenn a Jannat. Sela li konsern sirtou, bann oulama dir, jihad. Kan bann la ki al lager fi sabilillah, alor donn zot sa depi larzan zakat pou ede a bann moujahid, mem si li ris. E osi, fi sabilillah osi, se bann etidian ki vinn aprann, sirtou si aprann din, li ale, par exanp, dan liniversite, li pena ase larzan. Nou ed li, nou pey so fees. Nou kapav tir li dan zakat sa, li dan fi sabilillah. Parski fi sabilillah, li ase ouver sa. Bann oulama koz boukou lor la, ki bann kategori kiksoz ki tonm dan fi sabilillah. Epi witiem kategori dimoun ki merit zakat, dernie nou pe dir isi la, witiem, enn dimoun li pe vwayaze, mo pe vwayaze, mo pe al dan Lenn, mo pe al dan Dubai, mo pe al ninport kot sa, ena kouma enn problem, mo perdi tou mo larzan, mo pena nanye mwa. Pa pe kapav. Dan sa moman la, trouve ki parfwa ena bann dimoun, parfwa se pa zot genuine, zot pa genuine. Lafwa dernie, mo ti al Oumra, li ase zeneral, hein. Bann dimoun vinn avek ou, dir, "Oh, mwa, get sa larzan, tou mo larzan." Enn dimoun la, mo dir mwa 2000 dolar, mo ti donn madam garde dan tawaf, enn dimoun inn kokin. Mo kone se pa li genuine, se pa li pe koz vre, pe manti. Hein, me selman, dan enn ka koumsa, li pena nanye la aster. Ki li pou fer pou al pou manze, sa va get sa zanfan la pou li manze, pena manze, pena. Lerla bann ka koumsa, kapav donn li zakat, bann dir, li tanporer koumsa pou ed. Hein, be arive koumsa, arive, ena dimoun ki arive dan vwayaz, li perdi, oubien dimoun kokin. Donk nou akord li dekwa pou sibvenir so bann bezwin la, mem si li kapav ris dan so lakaz, dan so pei, me akoz inn arive enn sitiasion la difisil. Me selman si ena kikenn ki pret li larzan, par exanp, li konn enn dimoun, dimoun la pret li larzan, alor li pran prete, li pa pran zakat dan sitiasion la. Se sa, bann frer, bann ser, le wit kategori de bann dimoun ki merit zakat, me li pli avantaze pou akord lapriorite a bann dimoun pli dan difikilte, a bann nesesite, kouma nou dir. Nou pa gagn drwa donn zakat. Mintnan, ki bann dimoun, kategori dimoun, nou gagn drwa donn zakat, nou pa gagn drwa donn zakat. Nou pa gagn drwa donn zakat kelkenn ki dan nou sarz. Dan nou sarz vedir kouma nou madam, nou paran. Paran vedir mo papa, mo mama, epi li desann, bann zanfan, bann tizanfan, parski nou oblize sibvenir a zot bezwin sa bann. Nou oblize donn zot. Nou pa tir depi dan zakat. Me par exanp, mo ena enn frer, enn ki dan difikilte, li merit zakat, mo kapav donn. Mo ena enn ser, li merit zakat, hein, li dan difikilte, mo kapav donn. Lafami di Profet alayhi salam, pa merit, pa gagn, zot pa pran zakat, parski zot ot nesans, so fami reprezante par Banu Hashim, ki reprezante par lafami de Ali, lafami de Ja'far, lafami de Aqil, lafami de Al-Abbas e de Hamza. Parski le Profet finn dir, li pa permi a lafami de Muhammad alayhi salam de resevwar zakat, parski zakat, li enn souyir, kouma dir, li enn salte de bann dimoun. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir osi, si to donn enn dimoun zakat, hein, a selwi ki mo finn dezigne la, to responsabilite finn degaze. E Allah pou akord twa to rekonpans. Me selman selwi ki pa konn fer anplwa, li pa konn servi sa, li asim le pese, li tousel. Twa, to fer to devwar, to tir to zakat, donn li, si li pa kone kouma servi sa, abe li responsab. Nou pa donn zakat, nou pa gagn drwa donn zakat a enn kafir. E bann oulama dir, a enn perver, vedir li kapav enn mizilman li, savedir ou trouv li, li pa fer namaz, li negliz so namaz, oubien li fer bann mokri a Lislam, et cetera. Bann oulama dir pa donn zot, donn bann dimoun ki korek, ki fer so namaz, ki dan din, ki merite. Ok? Vwala, bann frer an Islam, sa topik apel zakat, me ki li inportan, bann dimoun ki konsian, vremem, demin zot ena kont pou al rande kot Allah subhanahu wa ta'ala, ki zot bizin isi, hein, sa, zot bizin konn zot responsabilite, pa zis lor zakat ou ninport ki kiksoz, nou bizin ena enn sousi, enn traka, kone kwa li exakteman pou konte, parski aster li fasil aster, pou gagn releve lor labank, lor bann zafer juice la, mem kan ou tape, ou dir, donn nou, ou kont pou dan enn an la, ou gete. Fer pa dir dimoun la, enn moman, inn ariv 30 000, apre inn diminie. Omilie lane, inn diminie. Mwins ki 30 000, be la, li pa pou ariv nisab, li pa tir zakat. Aster la, kan inn diminie, aster li reogmante, dan enn moman. Be la, kouma li ogmante la? Fode, kouma nou dir, fode li fer enn an. Enn an liner, si li res koumsa mem, li stab lot lane la, la, li tir li koumsa. Donk, li pa difisil, li. Li pa konplike, selman, fodre ki vreman nou ena sousi, nou ena traka, nou anvi, hein, desarz nou responsabilite divan Allah, pou ki demin nou pa tom dan bann kategori de sa bann dimoun ki nou trouve dan bann ayat Koran, kouma Allah pou bril zot avek sa bann lor la mem, sa bann larzan ki zot ramase la, zot pa'nn tir zakat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.